Ka election MDC na kabanta ka Giant Hills Autonomous District Council, bat ka Khasi Hills Autonomous District Council, hakani ka kanti kala banlong ka election ka bakhamper baha, hakabangila ban saki banakliang ka sarkar kala penkarya, yakani ka election hadu menta kumba arsin. Henry Lada kataru hakani ka kanti ka bamanta, kiseng san hima sima kila penkre no ban aireng yalau jong Kyrteng, uban sa ikun no yakani ka election MDC kaban sawan. Ka kon hiniu trap national awakening movement ka bangitip Kyrteng kum ka Khnam, ka way na giseng san hima sima, kalayo ban panmana yaki Thup Kyrteng ban Nyngkong ki jongka manin kasngi daw ba Thomas Pasa na Jayaw constituency, na Sorenkham constituency daw ba Joseph H. Pungrop, na Maukenrew daw ba Pinsai Mauri, na Langkerdem Laikro daw ba Banpili Borlang Mauro, na Laimkra Malki daw ba Peter Chalam, na Maukar Pentorum Kra daw ba Raymond Basaymot, na Sheila daw ba Yasulangwar, na Maukurwat daw ba Baristar Paul Terniang. Kine kide ki Thup Kyrteng ban Nyngkong jong keseng, yaki Thup Kyrteng ki ba arpat kaseng kansasyong ban penbana pat hadin.